Mi nombre es María, soy de Crevillente. Conocí Giodental gracias a una amiga de mi madre que conocía la clínica. Llevo 8 años viniendo y la verdad que estoy encantada. Fue Carmen quien me detectó el bruxismo y desde entonces mi vida ha cambiado totalmente. Tenía muchísimas migrañas, no podía comer, me levantaba con mucho dolor en la mandíbula y gracias a la férula de descarga es totalmente distinto, estoy muchísimo mejor y ya no concibo mi vida sin ponerme la férula de descarga por las noches. Es bastante cómodo, ni me entero de que la llevo puesta. No conseguía saber el motivo de por qué tenía tantos dolores de cabeza, no podía prácticamente ni comer, me dolía muchísimo al abrir la boca, toda esta zona, el oído y cuando vine a Giodental fue Carmen la que me comentó que tenía bruxismo. Nunca antes había escuchado hablar del bruxismo y la verdad que es un problema más común de lo que nos pensamos, hay muchísima gente que lo tiene. En mi familia, mi abuela y mi madre también tienen bruxismo y usan como yo la férula de descarga y la verdad que me ha ido muy bien el tratamiento y estoy muy agradecida a todo el trabajo de todo el equipo de Giodental. Mi recomendación es que cualquier persona que se note los síntomas que yo tuve acuda a una clínica profesional como es Giodental, ya que mi experiencia con la clínica ha sido buenísima y la recomiendo sin ninguna duda.